¿Cuál es ese sonido misterioso que escuchan Nico y Nora en el bosque? Descúbrelo mientras aprendemos las sílabas nane, nino, nu. Una historia sobre curiosidad y descubrimientos hermosos. Vamos a navegar juntos. Nico y Nora navegan por el bosque. Era una mañana hermosa cuando Nico el conejo y Nora la ardilla decidieron navegar por el bosque. Mientras caminaban, escucharon un eco extraño. Na, ne, ni, no, no. ¿Escuchaste eso?, preguntó Nico deteniéndose. Nunca había escuchado algo así, murmuró Nora curiosa. Los amigos siguieron el sonido misterioso navegando por senderos del bosque. El eco se hacía más fuerte entre los árboles y las nubes. «¿Viene de por allá?», exclamó Nico señalando hacia un claro. Encontraron una cascada hermosa que creaba ecos musicales con cada gota. «Es la naturaleza haciendo música», se maravilló Nora. «No puedo creer este lugar tan especial», gritó Nico emocionado. Los amigos habían descubierto que la curiosidad los llevó a algo hermoso.